Naosen, aute koma kahung doh ding ti jong kasei lou ahi. Jongle, vailhunna, ipi ti ana lim vam ti veu te. Nao hi papan asua gari a pu chate la a um khalou nang nei bu chu kanao. Dam seh seh o nanao. Hei ha. Hei ha, kichom ta e. Mi khat nang kichom ta e. Mi khat nang kichom ta e. Nanao i mu dan ha. Na, mong kithom boi. Hai. Nang ne dot dot so boi. Dot so boi. Ani yo la lai na. Yo la lai na. Sa, heno. Nang insunga na chen lang, Chanbem nao pom kho na pom in lang, Chanbem ho in sol ta heno, thil la ro tam tam chu. Ho, kana. Chong chu choi nang boi. Nung lang jong, nung lang jong ga hung ni. Ol, ol in chapang hon lho tavin te boi o. He pa. Hei ta khum bu chu boi. Chan, anung lang jong kot ka hon sai te boi. Anung lang jong kot ka hon sai te. Sweet kan cho chu hop sa o, min ho. Boi, sweet kiho, kicho chu na. Sweet ho chu hom to boi. Nanao na nei jia na. Na, na. Sweet kan cho chu na. Hei, naosen in alhung tai. Naosen in alhung tai. Chingpi na dei na. Na hu la dei hi tong. Kholo pe na, kholo. Sam chung ke ro pe pe na. Boi, ol ha on na, TV khu volume. Volume ha. Thank you. No, green. Boi, ni, ni, hello re, kha khan hom ta, kha khan hom ta. Kha khan hom ta, boi. Kha khan hom ta. Mi dang hung jong le, nanao mina sweet ani ding ana. Miang cha jong kipah liu chu mi. Te ta. Naosen vailhunna taona chu aman ding hina chu hijong le na. Eihon hiche YouTube a kabol pa hi chaidoh u hitin na. Na ban le, bon e ta hon. Boi nang na. Lal hi ang chun viro boi. Lang khat ahi na to tam video an la vai le na. Boi lang hon to, henu kom lang hon. Aban le video la sang kating thu ne khat sei nge. Khai le, Chingpi. Hung boi. Tro boi jo phat na ho na pom thei pom na te. Hi din dan nang ken. Ya khat khat na. Thu kan sei chu. Beti boi, kai lha in lang. De to. Flight mode koi te jo khat le cool hung in te. Boi to boi to. Mai. Ka kipah e. Tarik 15, pung 6 makhai chet in, na, nilhah lang pung 6 makhai chet in, naosen numei melhoi tah Pathen in eipe in, eipe uvin, muntin gamtin a Kimi in nao avop jeh a taona ahin kop mi tampi aum in, i um uvin. Chuho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chule tuni hin in a kalhung tauvin, naosen dam le damlou vet ding aban le, chujou teng chule pot thei tauvin nate ati jeh a. Tarik 16 hi, sun nilum hela, hiche naosen nilhah langa kivetsahna dinga chu kangau ahin, velche kit sanga ta. Doctor pa in ave in, itaonau jal in, Pathen lungset in, naosen jong adamsel e tin doctor pan asei in, hiche ikipanau hihen lang. Chule, mabana jong taonan kikop jing u hitin, aphola ihung vil ho ahilou le, aneichai a kakimanchahna ho, hiche ho jong hi, video kalah um ahin, hijongle akikiseimo jeh in, ahung ki upload, ahung kiheng thei pon. Ol tah a jing lang le in het diu hitan tin. Hiche chu ol vet u hitin, in ilhung tauve chule, Pathen jal in naosen jong adam in, anu jong damsel in aume ti hi kan musah nom jeh a kan bol masat ahin, hiche masanga video jani lama kalah ho jong tampi um nalai, chu jong chu ban neicha kahin het ding ahi. Pathen lungset in seijou kei a sei in kavangpha in, Pathen in eilungset in, Kimi jong hiti hin, jani a anei ma jongle damsel in hiti hin ahung doh thei in, hiche hi Pathen in phatthei ibohna ahin, naosen jong damsel in aum in api in akipom tan, naban le kavangphatna le kakipana chu, nao kanei u hi Boipu, apu Boipu ihetsau chahsat a Boipu Gamlengji pa tin naheuvin. Ama in eigipi in jan, khovah hel in imu louvin aum in tuni lhom kei a chu imu hin, hitia eihapina le, eiboipina jal in kei ka ol in chule in a anu neo chan be ma hin aman aumpin, iumpi uvin hiti hin navah tah in Pathen lungsetna jal in hospital jong akilhung in. Va, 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 hung kap e. In a che masa pin di hita ta. Aban le, kavangpha in, Litan ka um lai, Litan ka um lai a peng ngen ahiuvin kachate hi. Abonchauva Mongkot Chepu a peng ahiuvin. Pathen in Lamka in puilhungna a, Lamka a dinga, ama hi kacha amasapen ahin. Kakipah e, chule, mihem hina chun phat masa in video ahin, pasal hile ong ti chu lunggel ahin. Ahin, ti chu ken kadei jong hilouvin na. Ken kadei talua kasei jong hilouvin. Thangminhou hin kakivoppi ding pasal aumpoi ati ji le. Ahi chu, punanna chu kei chun pasal khat hile ong kati jeh a chu, anop theina kan sei hibouvin. Pasal ahi jeh a kichop ma, numei ahi jeh a lhase ding ti jong chu akihipon na. Hiche jong chu ana hethem u hitin, ama Thangminhou in, pasal hile ti adeisahna asei jeh a chu. Ei jong chun chang khat lele am sangin ti chu lunggel akinei jeh a chu chu kan seidoh ahin. Seikhel kingaidam u hitin, numei ahi jeh in kaboipon, pasal ahi jeh in kaboipon, hoi hile Pathen in apha dinga, ei a dinga phalou chu, Pakai in agon lou ding ahi ti la khat a isah bang uva chu. Pathen in apha lampi dinga eigonpi u ahi ti hi itahsan uva inom u ahin. Amun a pute ho ngailutna jal in thengsa hin thah loi, galvang a um hon jong thengsa ding ahi hin ti loi jong mi tampi aumin. Hiche jouse chunga kipa thu kahin sei ahin, kachunga Pathen phatna akilangin nahon jong namuvin, ajeh chu, thia kithang ding sa kin, tunin, kadammo jou a konin Thangminhou ahung pengin, pasal Pathen in melhoi tah eipen abana, tua nao ahung pengin, hiche hi ahin, apen amin hi, asah naipon, alunga agel vang um ahin, phon jong kaphondoh sah naipon, apen adeitah amin akisah ding ahin. Hiche chu nao min chu hiche ahitai ti ho jong chu, hetna khat jong ana nei nau hite. Tunia isem lona pen u hile, naosen in a vailhunna, aman jong alet chana, khon het teng jongle akichin dinga, tuni vailhunna hi kan vetsah ahin, chule amuna video ho jong aban le kan vetsah ding ahi ti jong kan phon a, chuteng le taona in jui ho jousen jong, namit tah uva, ti chu, namit tah uva, taona a najui gao, nahin jui gao, nahon jong namu uva, naosen le anu dama aum pa namu uva, ibonchauva Pathen ithangvah theina diuva hiche video hi kan sem ahin, maban video ho jong kan pehlut ding ho ana ngah jing u hitin, Pathen in, naosen le anu jong mabana damna hiselna pha toh, ma apui tou peh theina dingin jong taona ngaichat kahin phonpi hihen lang, seiding tamtah um jongle, aban aban video in sem diu ahin. Pathen in Lamka mun in puina a chanu melhoi tah eipehna a kipa thu kaseina le, Lajangphai, hiche ka umna mun, naosen ahung vailhun video chomcha kan bol ahin, Pathen in phasah le aban in het ding ho jong ana ngah jing u hite ti achainan kan seiyin, damsel a ikimu kit kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai le, jan tin mangpha, pi in taona in mang tante.